Oculi professoris Snape erant nigris sicut hagridi, nec tamen iandem habebant humanitatem, nem frigidi erant et inanis ut decuniculis tenebricossis putares. Hic ad estis ut scientiam subtilem et artem exquisitam potionem faciendarum discatis coepit. Vox vix maiore quam susurra loquebatur, sed verba omnia excipiebant. Sicut professor McGonagall, Snape ite ingenio valebat, ut facile posset discipulorum silentium servari. Cum plerumque abhorreamus astulta iste vibratione baculorum, multi vestrum vix credent hanc esse partem artis magicae. Equidem, haud spero vos re vera intellecturos esse, quam pulcher sit lebes lente fervens, et fumos tremulos exhalens, aut quam delicati et potentes sint liquores illi, qui serpant per venas hominum, fascinantes animum, sensus silicientes. Vos docere possum quomodo fama in ampulas infundatur, quomodo gloria coquatur, quomodo mors etiam condatur. Nisi vos talis estis caudices, qualis mihi plerumque decendi sunt. Plus silenti hanc oratiunculam secutum est, Harrius et Ronaldus oculus alter in alterius vultam coneciebant superciliis sublatis. Hermione Granger in extrema cella sedebat et videbatur magnam haberi cupiditatem continuo demonstrandi se non esse caudicam. Pater, inquit Snape subito, quid habeam si radicam asphodele in polverem contritam infusione absinthiadam? Radicam cuius rei in pulverem contritam infusione cuius rei? Harrius oculos in Ronaldum coneciebat, qui non minus quam ipse videbatur stupere. Manus Hermionis festinens in aera sublata erat. Nescio, Domine, inquit Harrius. Snape labra contorsit contemnens, sunt igitur alia praeter famam.